Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи Иисусе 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 Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Помилуй меня грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи, Господи, Archimandryta. Иисусе Христе, Сыне Божий, Panie, Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznym. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Czy słyszałeś historię opowiadaną we wsi Odrynki? Według niej dawno temu w uroczysku Kudak nad Narwią była pustelnia założona przez mnichów z monasteru prawosławnego w Supraślu. Wszystko zaczęło się od tego, że w 1518 roku księciu Iwanowi Michałowiczowi Wiśniowieckiemu ukazała się tutaj ikona świętego Antoniego Kijowsko-Peczerskiego. Gdy książę zbłądził na tych bagnach, prosił Boga, by pomógł mu się stąd wydostać. Wtedy ukazała mu się ikona świętego Antoniego i wskazała drogę. To był znak od Boga. Z wdzięczności za cudowne ocalenie książę kazał wybudować nad Narwią kaplicę ku czci świętego Antoniego Kijowsko-Peczerskiego. Ja muszę wziąć swój paszport, przepraszam najmocniej. I moja torba moja. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Marcin jest tu, Piotr i Dariusz. Dziękuję bardzo. Życzę błogosławieństwa Bożego na popołudnie. Tam jest piękna panorama górnej części Ławry Kijowsko-Peczerskiej. Prawdziwy złotogłowy Kijów. To jest sławna katedra Zaśnięcia Matki Bożej. W pateryku kijowsko-peczerskim z XIII wieku mówi się o tym, że to był najważniejszy monaster na całej Rusi. Jego zasługi dla prawosławia i życia monastycznego są nieocenione.
Od XI do XIII wieku Ławra Kijowska była kuźnią kadr całej cerkwi prawosławnej na Rusi. Wielu jej mnichów zostało biskupami. Jak nisko schodzimy pod ziemię? 15 metrów. W dalekich pieczarach Ławry Kijowskiej spoczywa 48 relikwii świętych i głowy wydzielające cudowne oleje. Święty Ojcze Pawle, módl się za nas przed Bogiem. Nazywano go posłusznym. To najtrudniejsze zadanie mnicha – być posłusznym. Радуйся вере Христовой, усердный насадителю и богослужению искоренителю. Радуйся Прохоре, чудотворче всеблаженный, хлебных слышно от бели и соли от пепла, владом тающие люди припитавы. Радуйся Иоанне, апостол, неизреченным просияви. Радуйся Феодоре и Василию, во времени жизни взаимной любви Христовой союзу себе связавший. Радуйтесь от корыстолюбивого князя Всеслава, крепко пострадавший. Радуйтесь, як и по блаженной кончине вашей, по единой расе дружелюбной Так вот выглядит келья. Tak wyglądały cele, w których modlili się i żyli nasi święci. Jak można porównać współczesne cele z tym, co tu widzimy? Dziś to nierealne. Место захоронения преподобного To jest miejsce spoczynku świętego Antoniego. Благослови нас, укрепи. преподобный Антоний W 1051 roku święty Antoni sprowadził tutaj ze świętej góry Athos w Grecji model życia mniszego. Był założycielem tego monasteru. Dlatego jest patronem wszystkich prawosławnych mnichów na Rusi. To jest symboliczny grób świętego Teodozjusza, igumena peczorskiego. Święci Teodozjusz i Antoni są patronami naszej pustelni we wsi Odrynki, w województwie podlaskim w Polsce. Przyjechaliśmy tutaj, żeby pomodlić się i prosić świętych kijowskich o błogosławieństwo na budowę naszego skitu. Życzę wam, żeby święty Teodozjusz, podobnie jak rozwijał ten monaster, pomógł wam w założeniu skitu i umacniał was w wierze. Dziękuję. Niech te życzliwe słowa trafią do Bożych uszu, jak u nas mówią.
Dzięki Bogu przeszedłem. Слава Ісусу! Хто тут kierownik dowodzący? To wiemy, ale tutaj coś mamy pomagać. Co tu trzeba pomóc? Dla pani co pomóc? No nie wiem. Co tu może będziemy wozić te deski? O, pani da radę. Damy radę. Siostra Maria. Siostra Maria. Dobra, leć. Jak się pracuje moim nieocenionym pomocnikom? Tak trzymać. Wszyscy musimy pracować na chwałę tego miejsca. Dziękuję, że przyjechaliście, żeby mi pomóc. Przed nami prawie 800 metrów kładki do ułożenia. Dlatego zapraszam wszystkich do pomocy. Trzeba zbudować drogę do pasieki i przejście dla pielgrzymów. Jak się stoi w wodzie? Normalnie? Nie powiem, że ciepło, ale nie przymykają gumiaki. Nie przymagają na buty. Gumofilce. Dobra reklama butą. Daście rady, pani Mirosławo, da pani radę ciągnąć tę taczkę z deskami? To zabawa na tak siłę miejscu, ojczulku. Tak, do Super, cieszę się. Taka zabawa. Tu anioł. Obiad! Obiad! Kończcie pracę, myjcie ręce, szykujcie się do obiadu. Alosza! Alosza, już obiad. Obiad już! Pomyliorki, tam jest płyn? Tam jest płyn do mycia rąk, ręczniki, wszystko co trzeba. Nie śpijcie tam, panowie oficerowie. Armii Chrystusowej. Siostra Lena, trzeba było koperku przynieść. Siostro Leno, do zupy trzeba dodać kopru. Tak, передавай dalsze. Pełne miski przekazujcie dalej. Kopru można wsypać więcej, ale nie wszystko. Zupa jest gorąca, taka jak trzeba. Tak. Proszę bardzo. Chryste Boże, błogosławi jaśnie Panie Boże, Twym, pobłogosław ten posiłek sług swoich, dziś, zawsze i na wieki wieków. Amen. Smacznego, приятного аппетита. Życzę towarzystwa anioła przy posiłku smacznego. Всего доброго. Kto nie zmieścił się przy stole, zje po was. До стола, зasiądzie после. Ja też zjem później. Суньте так далі на середину. Цару Небесный, утешитель, Królu niebieski, pocieszycielu, duchu prawdy, który wszędzie jesteś i wszystko napełniasz, skarbnico dóbr i dawco życia, przyjdź i zamieszkaj w nas i oczyść nas z wszelkiej zmazy i zbaw o dobry dusze nasze, w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, dziś, zawsze i na wieki wieków. Amen. Boże wieczny, Boże wieczny, Królu mądrości, wybacz mi wszystkie grzechy, które dziś popełniłem, czynem, słowem, myślą.
Dziś ugotujemy 20 kilka litrów zupy i rozdamy ją samotnym ludziom we wsi. Starym kawalerom, wdowcom, wszystkim, którzy nam pomagają przy budowie skitu. Nie zawsze chce im się gotować, dlatego poczęstujemy ich naszą zupą, rozlejemy do słoików i zaniesiemy potrzebującym. Sobie też trochę zostawimy. Żeby zupa była smaczniejsza, musimy... O, widzisz, to nie takie proste. Dawaj, ty może ty mocniej. Może siostra jest silniejsza ode mnie. Popróbuj jeszcze raz. Spróbuj jeszcze raz. Może mocniejsze. Ja? Może dasz radę odkręcić. Dasz rady ty. A może my tak zrobimy tak? Pomóż. To nic, spróbuję otworzyć to po męsku. Aha. Nie idzie. Nie idzie. O, poszło. O, udało się. Skosztuję, żeby sprawdzić, czy warto to dodać do kotła. Warto. To jest szczaw z naszej wyspy. Latem ludzie zbierają go na okolicznych łąkach i robią przetwory. Господи, помилуй. Лук, цибулю, Dodałem jeszcze cebuli. яйца. Dzisiaj mamy ostatnią okazję skosztowania jajek. Чтобы уже больше у нас тут будет. Potem będziemy je mogli zjeść dopiero na Wielkanoc. Teraz mamy ostatni tydzień przed Wielkim Postem, gdy możemy jeść jajka i ser. Podczas Wielkiego Postu zostaniemy bez jajek, sera, masła. Będziemy żyć o chlebie, wodzie i warzywach. Teraz to wrzucimy do kotła. Ojcze Jerzy, gdzie jesteś? Widzicie? To na pewno sprawka sił nieczystych. Najnowsza komórka, najświetniejsze osiągnięcie elektroniki nie действует. Nie pracuje normalno. Cześć Georgi. Ojcze Jerzy, Halo. to na pewno sprawka sił nieczystych. Nie wolno. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. O, radość nasza, Ojciec Jerzy, niech Cię Bóg błogosławi, nasze słońce ziemi hajnowskiej i odryńskiej. Bardzo dziękuję, że przyjechałeś. Na ile dni Twój zwierzchnik pozwolił Ci przybyć do mnie? No tak, Do soboty. Dzięki Bogu. Przeżegnamy się i podziękujemy Bogu za to, że pozwolił Ci dotrzeć do nas. Chciałbym pokłonić się ikonom. Bardzo proszę. Jak zdrowie ojca archimandryty? Super ekstra. Super ekstra. Jak w życiu всегда бывает, но super ekstra все. Czeka na Ciebie wiele pracy, radości nasza. Z panem Pawłem będziecie odśnieżać kładkę. Z panem Pawłem. Łopaty są? Łopaty u nas. Mamy łopaty Все у нас. i wszystko, co potrzeba. Będziesz pracować na chwałę Bożą i zbawienie swojej duszy. Chciałbym zmienić ubranie na robocze. Oczywiście wszystko już na Ciebie czeka. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznym. Ojcze Jerzy, to jest modlitwa Jezusowa, która pomaga nam, mnichom, w codziennej pracy i życiu. Dzięki niej przezwyciężamy wszelkie trudności. Pamiętasz, jak 5 lat temu przyjechaliśmy tutaj z Tobą po raz pierwszy? Staliśmy wtedy pod dębami. Była zima, trzaskający mróz. Robiliśmy zdjęcia. Minęło 5 lat i teraz idziemy po kładce do pustelni. To jest dowód wielkiej miłości Boga do nas, grzesznych.
Być może Pan nasz sprawi, Здесь, на этом że zostaniemy tutaj razem na tym trzęsawisku. мы повинны зайти до пана Teraz powinniśmy zajść do pana Jana Kuleszy i zanieść mu 2 słoiki zupy. Poczęstować go tym, co ugotowaliśmy. Potem pójdziemy do pana Andrzeja, który przywozi nam żwir na drogę do pustelni. Jemu również damy zupy. Ci ludzie muszą wiedzieć, że jesteśmy wdzięczni i pamiętamy o nich. Dobry piesek, chodź tu do nas. А пан Андрей где? Gdzie jest pan Andrzej? У хаті? W domu? О, вітаю, пан Андрей. Witamy pana Andrzeja. Вітаю до вас, конечно. Przyszliśmy podzielić się z panem naszymi radościami. Конечно, принесли для вас зупы. Przynieśliśmy zupy. Наши рады поделились. Wiemy, że nas lubicie, pomagacie nam. Поддерживайте. My was też lubimy. А мы вас любим. Идем до хаты. Zapraszacie nas do domu? Proszę bardzo. Pokój temu świętemu domowi i wchodzącym do niego. Zapalcie światło, a ojciec Jerzy wypakuje prezenty. Dziękujemy za waszą pomoc w pustelni i prosimy, żebyście o nas nie zapominali. Niech tak będzie. Przełożony monasteru w Supraślu, ojciec Andrzej, zezwolił na przyjazd ojca Jerzego do nas do soboty włącznie. Bardzo się z tego cieszymy. Być może zostanie u nas na zawsze. Daj Boże. Krzyż został sprofanowany i właśnie panowie wczoraj przynieśli ten krzyż, znaleźli go. Mój wielki ukłon w kierunku naszej policji z Hajnówki za ich operatywność. Krzyż został zerwany z pierwszej bramy wejścia na kładkę. Masę pszczół, które już wymarzły. Już wymarzły, już one. One już nie żyją. Masę pszczół jest. Praktycznie z każdego ula, prawda? Tak, do wpół do drugiej, dzisiaj nad ranem były prace właśnie, żeby ratować to, co się da uratować właśnie z tych rodzin pszczelich. One już są na wymarciu. Tak. One już powinny spać, tak? One już Spokojnie. powinny tak. One mnie nie ugryzły, one są kochane, moje pszczoły kochane. Proszę zwrócić uwagę, ile tych pszczół jest. One już umierają. Proszę bardzo, ile? Proszę bardzo, ile ich wyszło? One czują duch i zapach człowieka. One szanują swego gospodarza. One wychodzą na spotkanie. Może ostatnie. Pan Bóg wie najlepiej, kto mógł uczynić właśnie te zło, które zostało dokonane. Natomiast uważam prywatnie, że to było działanie na zamówienie. Dlatego, że od 3 lat to, co obserwuję, kolejne systematyczne włamania tutaj, próby niszczenia mienia społecznego, mienia cerkiewnego. To są źli ludzie. Ubolewam nad stanem i będę się modlił, żeby Pan Bóg takich ludzi opamiętywał, żeby oni odnaleźli swoją drogę do Chrystusa, do zbawienia.
Witam pana sołtysa. Życzę dobrego zdrowia. Cieszę się, że przyszliście z odsieczą. Pomagajcie, pomagamy. Pomału? Niech on ucieka stamtąd. Trzymajcie się mocno. Tam będzie najgorzej. Żeby tylko nie ściągnęło nas do bagna. Człowiek nie żyje samym chlebem i zupą. Mamy jeszcze potrzeby duchowe. Dawaj Wacek Szczełkinem się jęło troszkę siedzieć, bo zaraz prywezę jeszcze raz. Daj na tamtą stronę. Codziennie zbiera się tutaj 50 osób, a nawet więcej. Trzeba im dać pracę, jakiś posiłek. Jest mnóstwo kobiet. Są tacy, którzy pracują przy skicie codziennie. My przyjeżdżamy raz na jakiś czas. Wszyscy jesteśmy bardzo zadowoleni. Takiego miejsca nie ma w żadnej innej wsi. Przyjeżdżają do nas ludzie z całej okolicy, telefonują, pytają, kiedy można przyjechać do pracy. Mówią, że bardzo dobrze się tutaj czują. Wszyscy są zadowoleni. Kiedyś mówiono, że w Odrynkach jest koniec świata, a teraz świat się przed nami otworzył. Jednak той świat rozwiązał się. My budujemy dużo na Podhalu, czy też budujemy dużo tam, okolice Warszawy, pod Warszawą, te karczmy różne takie, nie? Teraz właśnie dużo w modę, te domy weselne wchodzą, to też się buduje właśnie z drewna. Nie? Także cerkwia jest tu na razie pierwszy raz budujemy. A tam jeszcze zmienił. No to jest taki właśnie projekt zrobiony właśnie pod to, żeby to pasowało i jako cerkiew, i jako dom z bali, nie? Żeby to ładnie harmonii nie było, nie jakieś wywijasy straszne. To może siedzieć i ponad 200 lat. No w Chochołowie koło Zakopanego jest domy po 150 lat i no oni szorują, nie? Myją, co 2 lata, co rok jest odnawiany. Wszystko te gospodynie szorują szczotami, także bielutkie drzewo jest, domy mają po 100 lat. 3, 4, hop! Cerkwia będzie pikna. Jak to gadają w górach. Pięknie będzie, pani, jak się skończy. Pszczoły przyzwyczaiły się do sutanny. Już wiedzą, że chodzi tutaj taki człowiek w sukience. Wcześniej trochę mnie żądliły, teraz są spokojne. Ramki będziemy wybierać bez pszczół? Bez. Ja też tak myślę, żeby później nie pływały w miodzie. Chowajcie się, pszczoły, chowajcie. Się wypuskać? Tak, dmuchaj. Teraz będziesz strząsał. Tak. Spokojnie, pszczoły. Nie denerwujcie się. Pracowałyście dla nas. Jesteśmy za to wdzięczni. Królowej nie strząśniesz? Nie, królowa jest na dnie ula. Rzeczywiście, masz rację.
Uwaga na stopień. I вот tak. Część ramek wybraliśmy. W sklepach spożywczych, miodziarniach można kupić miód z różnymi dodatkami, pestkami, nasionami, kwiatami. Co o tym myślisz? Są tacy fachowcy, którzy potrafią zrobić miód z cukru i żadne laboratorium tego nie wykryje. Taki miód bez miodu? Tak, ale z cukru. Polega to na tym, że karmią pszczoły cukrem, wybierają ten niby miód, a potem znowu karmią nim pszczoły. Po kilkakrotnym powtórzeniu takiego procesu żadne laboratorium nie wykryje, że otrzymany w taki sposób miód nie jest naturalny. Stosują też barwniki i w efekcie mamy różne smaki miodu. Pierwszy raz będziemy odwirowywać na małych obrotach. Po przełożeniu ramek na drugą stronę będzie można kręcić szybciej. Na początku wirowania plastry są bardzo obciążone miodem. Przy szybkich obrotach bębna siła odśrodkowa może je połamać, szczególnie gdy plastry wykorzystuje się po raz pierwszy. Widać, że miód już ścieka. Kręcić szybciej, czy już wystarczy? Wystarczy. Będziemy hamować, ale nie palcami, bo można zostać bez palców. Skosztujemy, na razie palcem, tak jak to robiono dawniej. Super, wspaniały. Jak? Słodki, ostry, lipowy, z ziołami i lipą. Ostry. Dzięki Bogu mamy pracowite pszczoły. Słodki, jak to miód. Obchody ze święceniem pól i zagród podczas święta Borysa i Gleba były u nas jeszcze przed II wojną światową. Tradycję odnowiliśmy kilkanaście lat temu. Teraz procesja obchodzi wieś dookoła. Duchowny święci pola, a potem wszyscy idą przez wieś z ikoną i chorągwiami. Премудрость просим, услышим из Святого Евангелия, мир всем. От Матфея Святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вон мем, рече Господь, просите и дастся вам, ищите, обращайте, толците, отверзится вам. Всяк вопрося и приемлет, ища и обретает, и толкущим отверзится. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молимся, услыши, помилуй. Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Święci Borysie i Glebie, módlcie się do Boga za nas grzesznych. Благословите вас, целуйте. В лице и Сына Святого Духа. Аминь. Jeśli ksiądz podtrzymuje tradycję i przekonuje do niej parafian, to taka tradycja będzie trwać. Nasza wieś nigdy nie była zbyt ludna. Kiedyś było 45 gospodarzy, teraz zostało zaledwie kilku. W domu mieszka jedna osoba. Zdarza się, że nikt. We wsi zostali tylko emeryci i renciści. Премудрость проси, услышим Святого Евангелия, мир всем. Вон мем,
Речи Господь, просите и дастся вам, ищите, обращите, толците, отверзится вам. Всяк, бо прощай, приемлет, ищай, обретает, и толкущему отверзится. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тебя, услыши, помилуй. Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Pani tutaj pierwszy raz przyjechała? Tak, pierwszy. Nie wiedziałam, gdzie to dokładnie jest. Pojechaliśmy dalej, ale drogą szła jakaś pani i powiedziała, że ksiądz przyjmuje tutaj. Proszę uprzejmie. Proszę bardzo. Zapraszam do środka. Proszę siadać. Na niej chwili słuchamy. Proszę bardzo. Siostra przejdzie, spocznie. Proszę bardzo. Co dobrego siostro sprowadza? Czy mogę służyć siostrze? Wszystko boli, wszystko. Taka chora i głowa, i cukrzycy mam dużo. I którego stopnia cukrzyca jest? Zaszczyki 2 razy przyjmuję. Ale pani jest na tabletkach czy na insulinie? Na insulinie. Na insulinie. Ile razy dziennie insulina? 2 razy. 2 razy? 2 razy. Tak. Jakie dawki insuliny są? 38, Tak. 9 biorę, a rano, a wieczorem 27. I jak długo już te właśnie cierpienie, jeżeli chodzi o cukrzycę? Ludzie, już tak brzuch skłuty, że nie ma gdzie klucz granatowy w ogóle. Czyli to coś będziemy mogli pomóc w sprawie I właśnie. jeszcze w ogóle jestem chora i macicę mam chore i wszystko chore. I nogi mam okropne, mam nogi, w ogóle nie mam zatory w nogach i krążenia nie mam. Ale pani ma kontakt z lekarzem, z naczyniowcem, z kardiologiem? Tak, ja i przyjmuję tak tabletki, dalej? bo już chodziła i prywatnie i wszędzie i lekarz powiada, że nie ma żadnego leczenia. Tak. Nie ma. To, co jest możliwe w materii ziół jako lekarstwa pomocniczego przy tych lekach, które pani przyjmuje według lekarzy prowadzących panią, ja pani wypiszę ten zestaw właśnie ziół, które będą obejmował właśnie, to będą leki ziołowe przeciwbólowe, używanie przeciwzapalnym, jeżeli chodzi o kończyny dolne. Proszę bardzo, proszę uprzejmie. Proszę bardzo. Ja katoliczka. Tak, mieszkam aż za Białymstokiem. Moja bratowa tutaj była i dla mnie przekazała, żeby ja jechała. Mówi, zobaczysz, że będziesz zdrowy. Oni tak są wszyscy modlący, że może u nas to tak się nie modlą jak tu. Teraz będziemy zbierać te zioła. Jak się nazywa ta roślina? To jest wierzbówka. Należy do tej samej rodziny, co wierzbownica, którą stosuje się przy leczeniu chorób prostaty. Wierzbówka to roślina miododajna, dlatego tutaj jest wiele pszczół. Dzisiaj będziemy ją zbierać dla ozdoby naszej pustelni. Zrobimy bukiety kwiatowe, część zasuszymy. Będzie ozdobą skitu podczas święta Antoniego i Teodozjusza Peczerskich. Ścinamy jak najniżej, odrzucamy dolne liście. Zbieramy tylko najpiękniejsze rośliny. Odrosty zostawimy tutaj. Możemy ich zostawić tutaj i będziemy zbierać ich. Zobacz, jak pięknie wyglądają te rośliny. Jak jest ich tutaj wiele. A do herbaty heta nadawałaby się?
Nie. Można z nich przygotowywać herbatki ziołowe? Nie, to roślina dekoracyjna i miododajna. Zobacz, ile na nich żeruje pszczół, czmieli, motyli. O, czmieli, bielą kapustnik, te motylki się sadzятся. Znaczy, A to jest tak zwany szczaw koński. Stosuje się go przy problemach żołądkowych, szczególnie w przypadku biegunki. Nasiona trzeba wysuszyć i zaparzać herbatę. To jest kwiat róży dzikiej. Mimo że mamy późną jesień, on nadal kwitnie. A to są owoce róży. Stosuje się je do ziołowych mieszanek witaminizujących. Pomaga przy leczeniu przeziębień, infekcji dolnych i górnych dróg oddechowych. Owoce są jadalne. Są bogatym źródłem witaminy C. Jeżeli chodzi o witaminę C. I można zrobić czaj sobie. W tym roku trzeba ich sporo nazbierać. Wysuszymy je i będziemy zaparzać herbatki ziołowe. Ludzi podają, będzie róża dzika jako składnik. Także pozbieram trochę róży dzikiej. Zobacz, nawet kozaki. Zobacz, ile tutaj żeruje żuków. Zbierają nektar z kwiatów. Wszystkie żywe stworzenia przygotowują się do zimy. Korzystają z darów natury, dopóki jest to możliwe. Natury to, co natura daje. Wszystko korzystając. Jeśli zechcesz dowiedzieć się więcej na temat zbierania ziół, sporządzania mieszanek leczniczych, możesz przeczytać moją książkę. Tam są gotowe recepty? Tak, na różne schorzenia. Opisałem w niej, jak trzeba zbierać, suszyć i przechowywać zioła. Tutaj masz recepty na anemię, astmę oskrzelową, gruźlicę płuc, białaczkę, choroby mięśni i stawów, gościec, rwę kulszową. Teraz trzeba to związać i powiesić pod dachem. Nauczysz się wszystkiego, to może kiedyś mnie zastąpisz, zostaniesz zielarzem jak ja. Będziesz zbierać zioła na naszym Podlasiu. Człowiek powinien pozostawić po sobie ucznia, który będzie kontynuować jego pracę, ale to wszystko jeszcze przed nami. Bogu Rodzico Dziewico, raduj się, łaski pełna Mario, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, albowiem zrodziłaś Zbawcę dusz naszych, Przenajświętsza Matko Boża, zbaw nas i chroń.
Ojciec Gawryil. Zaczekajcie chwileczkę. Ikona ta przejechała tysiące kilometrów świętego Afona, żeby pomagać tutaj ludziom, żeby wszystkie prośby, które proszą do najświętszych naszych Bogorodzicy, żeby ona im dała to, co oni sobie życzą. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Synie Boży, pomilуj nas grzesznych. Ojcze, czy w naszych czasach łatwo być pustelnikiem? Znaczy tak, ja wam скажу, że ja miałem Ostatnio miałem 3 kandydatów do nowicjatu. Jeden z nich wytrzymał 6 godzin, drugi przespał 1 noc i o 3:30 był już spakowany do wyjazdu, a trzeci przenocował 2 noce. Rano o 5:30 był już spakowany i wyjeżdżał do Białegostoku. Pytałem ich dlaczego. Wszyscy 3 byli zgodni. W pustelni najgorsza jest cisza. Współczesny człowiek, który na co dzień korzysta ze środków masowego przekazu, jest od nich uzależniony, nie może bez tego wytrzymać. Jeden z kandydatów na pustelnika zapytał, czy przygotowałem mu pościel. Odpowiedziałem, że jedyna pościel w pustelni to koce, 2 pod siebie, 2 pod głowę i 2 do przykrycia. To musi wystarczyć. A jeśli nie odpowiada, szukaj sobie miejsca u mamy. Tam będzie poduszka, kołdra i pierzyna. Wszystko, co zechcesz. A tutaj nie.